Moi drodzy, dzisiaj coś dla sportowych świrów. Kolejny dzień testowania produktów temu. Na warsztat bierzemy takie haczyki, które mają wspomóc podciąganie. Często jest tak, że robicie to ostatnie podciągnięcia, no i już po prostu nadgarstki nie wyrabiają. Według opisu tego produktu działa to tak. Tutaj wkładasz nadgarstek, te haczyki haczykujesz od rążek i one pomagają Ci się podciągać. Czy to działa? Sprawdźmy. Tak się składa, że dysponuję idealnym miejscem na przeprowadzenie tego testu. Jest. I na przykład próbuję się podciągać, zobaczymy. I nagle wysiadają mi dłonie. I puszczam dłonie. Nie ma opcji. Ała, to było takie bolesne. To w ogóle nie wspomaga Twojego uchwytu. Szczerze, to myślałem, że to będzie taka ocena medium, nie? Ale po tym teście definitywnie kibel. I to było wiszenie dosłownie kilka sekund. To jest strata kasy. Kamerzysta, chodźmy. Żart.